Ka leweng le lenyanyane, go tlo dula tlou ya go boifa yeo e bitswago Tembo. Tembo o tlo boifa dilo tše dintši. Mašata, mafelo a godimo, dirurubele, ga ešita le moriti wa gagwe. Mesong e mengwe, mollo wa tlhaga o tla thoma ka gobane motho yo mongwe o tlabe a lebetše go tima sebešo gabotse. Se se kotsi kudu. Mollo wa tlhaga o tlo phatlalala ka go akgofa gomme wa tšhoša diphoofolo ka moka. Sarah o tlo rata dilo. O tlo ya go yo bona mollo eupša o tlo kgagela ka gare ga dikgabo. A ka se tlo kgona go tšhaba. O tlo ba kotsing e kgolo. Tembo o tlo bona mollo a le kgole. O tlo tšhoga kudu. O tlo tšhaba mollo ka kudu-kudu. Ke moka o tlo kwa mazwi a go eletša re, Tembo, Zara o tloka thušo ya rena. Tembo o tlo thoma go lla a re, ga ke na sebete, ke a tšhaba. Ka yona nako yeo, mazwi o tlo gopotša Tembo gore go boifa ga se phošo. Go ba le sebete ga go bolele gore ga o boife. Mazwi a tlo rialo. Se se ra gore o tšea magato le ge o boifa. Ke moka Tembo o tlo gopola gore ditlou di kgona go nopa metsi a mantši ka mebogo ya tšona. Tembo o tlo kitimela nokeng, a tlatša mmogo wa gagwe ka metsi, gomme a kitimela go yo thuša Zara. O tlo fothela metsi godimo ga mollo, gomme dikgabo tša tima. Zara o tlo bolokega. Ka morago ge letšatši le thoma go suela, pula e tlo thoma gona, gomme diphoofolo tše dingwe ka moka di tlo bolokega. A ke matlhogonolo. Letšatšing leo, Tembo o tlo ithuta thuto ya bohlokwa kudu ya gore go ba le sebete ga go bolele gore ga o boife. Go bolela gore o tšea legato le ge o boifa. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com